Sa headlines kan mga bareta, common poster area dapat iobserbar kan mga kandidatong ngunya na nagpuuna ang karampanyahan. Mga makonduser ning political rally sa syudad ning Naga dapat makipagkoordinar sa Public Safety Office. Duwang motorsiklo nagbanggaan sa kalabaan kan San Francisco, syudad ning Naga kan subagong aga. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang sa indong tagapaghatod bareta. Nangapudan ang Public Safety Office kan syudad ning Naga sa mga kandidatong makondusir kang sa indang political rally na makipagkoordinar sa saindang opisina. Ang kumpletong detalye sa report ni Cindy Cuesta. Koordinasyon sa Public Safety Office Naga ang hinahagad ni PSO Head Rene Gumba sa pagkondusir nin mga political rallies ngunya na formal nang nagsikad ang karampanyahan sa lado lokal. But mainly ang concern mi po baga itong sa traffic So pag-arog kayan halimbawa na may mga motorcade, pakiulay mi lang mag-coordinate lang po sa mo para ma-assisteran mi man. Dahil man kami maka-deploy ning marshal takong bawal, at least ito mga aragihan na rota may preparar mi man asin mapakarayta. Bako subuot na basta sana nakapag-comply sa mga requisitos kan Commission on Elections, kundi dapat man ining ipaaram sa PSO tangarig makapag-andaman sa sitwasyon kan trapiko. Ang PSO Naga preparadong magtaong asistensyang seguridad sa mga political forums na pigkukondusir sa Naga City. Cindy Cuesta para sa GNN TV 48 Naga Newsbreak. Sa iba pang issue, si Public Safety Executive Director Rene Gumba ang nagpresentar kay Alcalde Nelson Ligacion sa pagresibi kang onra bilang Resilience Champion sa nagtapos na National Colloquium of the National Resilient Council na pinaggibod duman sa syudad kan Makati. Si Mayor Nelson Ligacion ang tulong taon ang naghihiras kang sayang eksperyensya mapadapit sa mga lakdang na pinaggigibo sa panahon ng kalamidad, arog kan bagyo asin pandemya. Pagsunod sa common poster area kan mga kandidato, liwat na ipinagirumdum kan COMELEC sa banwaan ng gayon sa Camarines Sur. Ang detalye sa report ni Jerome Breeze. Sa pagpuna kan karampanyahan kan mga kandidato sa lado lokal, syerto ng mas madudoble ang bilang kan campaign poster na ipapadukot kan mga kandidato. Huli kani, may pagirumdum si Ma'am Ninette Ifondo, ang COMELEC officer sa banwaan kan gayon sa Camarines Sur, sa mga kandidato asin na sa sendang mga suportadores na dumansa na sa common poster area, ipadukot ang sendaga mga campaign posters. Si pag-discuss ko during the candidates briefing, pig-emphasize me na ang sa indang mga ang lawful election propaganda dapat nakapaskilan siya sa mga common poster areas and isinda magpaskil sa mga kahoy. Sa isyu kan mga posters na yaon sa mga pribadong propiedad, demo na subot ini papakiaraman kan COMELEC, huli kan kawaranin implementing rules and regulation. Sa poste, and itong sa mga private properties, allowed na baga ito. Ito, though allowed na, sabi mi, since may pang implementing rules and regulations as amended, sabi mi na magsunod mo na duman sa tamang measurement. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Mayor Ed Severo kan Calabanga, Camarines Sur, pormalen tinang pinabisto ang mga kaalyado kang sa iyang aki na nagdadalagan bilang alkalde kan banwaan ng Calabanga. Uyang sa kuyang report. Ngunya na aldaw ang puon kan pangangampanya kan mga kandidato sa lado lokal kung kaya man nagkaigwan ng pagtiripon ang mga aspirante asin incumbent candidate sa banwaan ng Calabanga, Camarines Sur asin saro-saro na ining opisyal na ipinabisto kan alkalde. So officially nag-start na ang campaign period sa aldaw kong ini. So yun na po ini ang solid green team 1 Camsur official na kandidato po kasama yung grupo dito po sa banwaan ng Calabanga. Ini na po si mga mapadagos sa mga programa, mga proyekto sa tuya pong pinagdaan sa laoting siyam na taon for almost 9 years asin may mga bago pa din po silang mga programa, proyekto na i-introduce para mas lalo pa maging progresibo ang banwaan ng Calabanga.
Naunang bitang paman kan alkalde an manungod sa iyang mga presenteng mga programa na ipapadagos kan sa iyang aking madalagan sa pagka-mayor kan Banwa ning Calabanga, Camarines Sur. Inot ang pinaka-priority sa administrasyon takan kita nakatuwag is ang edukasyon na kung saan pinag-manage na po kan palagulyo ng Calabanga Community College, nakapagpabukas po kita ng dawang secondary high school. And ang suporta kong pinagtatawakan ng gobyerno, infrastructure, dire-diretso, connectivity, we are now connected to the municipality of Goa. Lalo-lalo na po ining pagbukas kan sa tuyang bagong business district. Ngunyan po magkagyawan kita ng zero waste machine na ongoing ang construction. Iyan na po si mga major projects, programs na kay po na mas pang-ipadagos. Alagad, nakula man ang kumpiyansa kan alkalde na kayang ipadagos kan sa iyang grupo asin aki an sa iyang mga napunan na mga proyekto para sa mga Calabagueño. Mark Mendoza para sa GNN TV 48 Naga Newsbreak. Sa pagbabalik kang Newsbreak, duwang motorsiklo nagsalpukan sa Barangay San Francisco, Ciudad ng Naga kan subagong amay na pagkaaga. Yan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Ka ba ng one-day printing? Look for AET Ads. We offer tarpaulin printing, billboards, panflex, laser cutting, and stainless for quality signages and many more. Your signage is the face of your business. Kaya ano pang hinihintay mo? I-level up mo na ang signages at billboard mo. Matatagpuan sa Pabidon 4, Door 5, Panganiban Drive, Naga City, in front of Boy Scout and Girl Scout of the Philippines. Sa Central Branch, located at Barangay Dinaga, Naga City, Salbay, Barangay Sagbon, Daraga Albay. For inquiries, you may call or text at 205-5322 or 0998-952-7485 and look for Mr. Willis Soliman. AET Ads ka na, your one-day quality printing. Ninhuli sa padagos asin mas pinalawig na vaccination program, mas protektado kita sa COVID-19. Pero dai makampante. Ngunyan na nasa taho pa kita kan pandemya, dai malingawan na pakusugon ang salud, maggamit ng face mask, tamang distansya sa pakikiulay, magsunod sa minimum health protocols, magpa-booster shot kon kinakaipuhanan. Ini po ang sa indong alkalde, Mayor Ed Severo, padagos na maging alerto asin ligtas. Magsama-sama tayong magbalitaan at kwentuhan dito sa GNN TV 48 Naga. Padagos sa mga bareta, Philippine Sport Commission. Luway-luway naman na pinagbubuelta ang mga on-site sport. Ang detalye sa report ni Cindy Cuesta. Luway-luway ng pigbabalikan Philippine Sports Commission o PSC ang mga kawat kasabay kan paghupa naman kan pandemya. Sigun ki PSC Bicol Regional Coordinator Dorothy Neil Doroin, ang mga kawat na dainggayong durukutan, siring kan badminton, basketball asin volleyball, ang pigtutugot na sangunyan. Nagpuon naman na mag-activate giraray ang Philippine Sports Commission. Nagkakaigwa na kita katong mga piga-apod na mga dirikit-dikit na gatherings. Pero more itong bakong gayo na contact sports. Arba katong mga tinutugutan tanan ng mga outside events. Pigutugutan tayo itong sa open field. Daiman nagpundo ang mga pa-online games kan PSC na may national certificates. Kasabay man kaini ang pag-enkaminar na magsagibo man giraray din pisikal na aktibidad, dawa nasa harong. Pero never kitang nagpundo na mag-advocate sa sports. Kahit itong kasagsagan kang COVID, pinag-i-encourage tabaga sila na continually do it at their backyards. So mga exercises ninda, diretso man giraray.
Kaya lang talagang masakiton, maski kita, arugo ako, I play tennis. Masakiton man baga na ang nagluluwas kung sulo ka, garo nagpipilota ka. Or mga ibang sports na araw mo may kakawat ka, pero ang nagluluwas, garo sulo ka. Pero itong sports kaya ito, it went out to be more of a health protocol na lang na nag-exercise ka. Pagirumdum ni Duruin na mag-obserbar sa mga health protocols kan new normal na pagkawat sa luwas. Cindy Cuesta para sa GNN TV 48 Naga, Newsbreak. Ngunyan man na panahon ng eleksyon, pinaglinaw ni Neil Duruin, ang Regional Governor kan Philippine Eagle Club Aguila Bicol, na independyente ang saindar organisasyon sa mga hero kan mga politiko asin partido. Mayo po kaming specific na pigsusuportahan. Sa Aguila po, mayo po kaming specific na pigsusuportahan na kandidato o partido. Pero po, willing kaming magsuporta duman sa mga kuya saka mga ate mi na nagdadalagan. Mga kuya mi yan, mga ate mi yan, siyempre susuportahan mi yan. Pero mayo po kaming preference kung isa'y gusto, kung igwa kaming pigsusunundan na partido o preference na grupo, mayo po. Sa satuyang police report, aksidenteng nagkabanggaan ang motorsiklo na pinagmamaneho ni Ian Pinaranda kan Barangay San Isidro, Magaraw, Camarines Sur, asin ni Leonar Ray Abad kan Barangay Magugon, Lagunoy, Camarines Sur, na may backrider na pinagbistong si Julio de la Rosa, mientras na binabagtas ang tinampo kan Barangay San Francisco, Ciudad ning Naga. Pasado man yan alauna ning amay na pagkaaga kan Subago. Tulos man nakapag-responde ang mga tourist police na naka-assign sa Police Station No. 1. Asin nadaraman tulos ini sa Bicol Medical Center ang mga biktima. Nagkaariglo naman ang mga imbueltong persona sa nasambitan ng insidente. Sa iba pang police report, vandalismo asin paghahabon sa Naga City People's Mall kung saan imbuelto ang mga minor de edad, padagos na inaaksyonan kan manamiento kan Market Enterprises and Promotion Office o MEPO. Ang kumpletong detalye sa report ni Jerome Bree. Pinaghahanap na ngunyan kan mga market guards ang mga jóvenes na nahiling sa CCTV footage na imbelto sa vandalismo o pagsurat sa mga poste kan Naga City People's Mall. Dahil mahiling ang sendang mga lalawgon hulit na naka-face mask. Susug Elmer Petaliano, kabali ini sa mga pinagtatauan nindanin solusyon. Apera pa ini sa mga harapuna na nangyayari kung saan imbelto ang nagkapera nga mga minor de edad na sendang nadadakop asin piga turnover sa barangay. Mga nakaagin si Mana, pero sinadakop niya mo, mga hoben, mga kakian, mga teenager lang, ang nagpapara medyo ang sabi niya ito, suspect sa atin na yun ang nagaganap sa market na pangasalisi, pangahabon. Kundi ang nangyari kayo, ang ginibumi, pinadakop mi ang mga aki na nagpapara roaming around, na lalo na sa 2 oras ng banggit. Matapos ibugtaka sa alerta level 1 ang syudad ni Naga, naging buwelo man sa pagluwas sa saindang residensya at mga jóvenes o rugna at mga minor de edad. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze. Gigibuhon ngunyan na hapon sa Naga College Foundation Auditorium ang first Certified Nursing Assistant Graduation Ceremony na may temang Tiger CNA Ready for Demand of COVID-19 Pandemic Challenges in Healthcare. Iniman ang pinaka-enot na face-to-face graduation ceremony poon kang magkaigwa nin pandemic sa nasyon. Antabayanan ang iba pang detalyes kang aktibidad sa mga masunod na mga programa sa GNN TV 48 Naga. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang samuyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para permi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digdisa na yan sa GNN TV 48 Naga News Break. Programang ini
hatod sa to kan transfer in Ninoy and Cory Avenue in front of CBD Terminal, Naga City. Skin Line 11. Every Filipino deserves to be beautiful. Located at Mayod Street, Naga City. Kape ni Manoy. 12-in-1 Superior Blend Herbal Coffee Mix with Energy Booster. Ang kape ng mga Oragon.